Is mis brain McManish is if gach na Gaeilge mé an seo in oscail bhá nuad agus sé an rótha gomsanna an chuil go churchan cín I meas na fórna agus meas na macléin. Agus méarna sin meam gur úntaach an rud é ghfuil a leigh tionscsa le chul raig, chun an prótéis astruúcháin ó bhéirla go Gaeilge éascút a chuoine amachchan seo. Agus méarna sin meas an gur cheart chumsa mar ifgach na Gaeilge an seo taú leis an tionscata. Agus tú tosnú amach an tionscata seo, meas an gur maihan rud é chul líon agus breanú an rang teagas an, mar is féad le breanú an bróséis an túsca déan deire agus feiciú an sin cechu éasca is a há sé. Níla déanamh chul chanéil elrí YouTube chun breanú an rang teagas Geirlíne a sé chu éasca lei sin. An rud a go húntaach ná is féidir lomsa na caiféisí fad a chur latíh in éon iltán a bháin I bhiltán lárnach I rinne míasa agus an sinnig déir na míasa chul híomh elrí agus iad fad a úslódáil ag an am céine sin go húntaach. Mas ag gur greadan tú a delchaí na Gaeilge agus sa dá theangachais, meas an gur cheart taú le tionscada elrí agus sa méid a thbunnacha. Bhualing do mo cho lecha ag obair mar háimse sa réirchan peblií leas a bhaint as a méid a dhéanamh ag muintir elrí.